Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллӑ ҫемьесен 3 ҫул ҫӗр налогӗ тӳлемелле пулмӗ. Хальлӗхе патшалӑх паракан ҫак ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхпа 3 хулапа районта кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ҫитес ҫул Шупашкарта татах та ача сачӗсем уҫатпӑр тесе шантараҫҫӗ хула влаҫӗсем. Апла тен вӗсенче мӗнпур шӑпӑрлан валли те вырӑн тупӑнӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫак самантра хӑйӗн черетлӗ 54-мӗш сезонне уҫать. Мӗнпе вӑл асра юлӗ? Ҫитес ҫулхи июнь уйӑхӗнче Шупашкарта тепӗр ача сачӗ уҫӑлмалла. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулне урӑх ҫурта куҫарнӑ. Кунта вара юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗчӗккисен пӳлӗмӗсене ҫитес ҫул йышӑнӗҫ. Кӑҫал ача сачӗсем тумашкӑн тата юсаса ҫӗнетмешкӗн ҫӗнӗ йышши вылямалли хатӗрсем, спорт инвентарӗ тата сӗтел-пукан туянма федераци хыснинчен пӗр миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Республика бюджетӗнчен 405 миллион тенкӗ. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Эгер бульварӗнче унччен спорт шкулӗ йышӑннӑ ҫуртра ача пахчи уҫма палӑртнӑ. 67 миллионлӑх договор заключить тунӑ. Договор заключить тунӑ, паянлӑха кунта ӗҫлеҫ халь. Подрядчик выляса илнӗ, тендер выляса илнӗ 23-мӗшӗнче, 27-мӗшӗнче ӗҫлеме ӗҫе пуҫланӑ. Вот паянлӑха кунта ӗҫлеҫ 53 ҫын. Ҫитес вун уйӑхра строительсем пысӑк ӗҫсем пурнӑҫламалла, ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтармалла, ӑшӑ тата шыв кӗртмелле. Хальлӗхе шалта пӳлнӗ стенасене ҫӗмӗреҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫӗклемешкӗн пысӑк укҫа кирлӗ. Юсаса ҫӗнетесси хыснашӑн перекетлӗрех. Йӳнӗрех ларать государствӑна. Ҫӗн садик строить тӑвас пулсан 140 150 миллион кирлӗ кунта, 67 миллионлӑх ӗҫсем. Ҫапла майпа вара килес ҫулти июнь уйӑхӗ тӗлне Эгер бульварӗнчи 220 ача вырнаҫмалӑх ҫӗнӗ ача сачӗ хута каясси кӗтмелли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Шупашкарти 14-мӗш ача садӗнче вара паян вӗрентӳ иртрӗ. Малтан палӑртнӑ сценари тӑрӑх столовӑйӗнче пушар тухнӑ имӗш. Воспитательсем ӑна хӑйсен вӑйӗпе сӳнтерме хӑтланнӑ, каярахпа пушарнӑйсене чӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал вӗренӗве МЧС кварталта пӗрре ирттерет. Ку вӑл вӗренӳ учрежденисенче ӗҫлекенсене пушар тухас пулсан тӗрӗс йышӑну тума, вутран ҫӑмӑлрах мелпе тухма вӗрентет. Ача садӗнче вӑй хуракансен кашнин хӑйӗн яваплӑ вырӑнӗ пур. Ку вӑл шӑпӑрлансен тата хӑйсен пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшӗ. Ҫавӑн пек пушар сиксе тухсассӑн ачасем пирӗн ӑҫталла утмалла, ӑҫталла каймалла, ҫурта мӗнле хӑвӑрт хӑварса ҫуртран тухмаллине ачасене вӗрентетпӗр. Ҫакӑн пек вӗрентӳ хыҫҫӑн, ҫавӑн пек эвакуаци хыҫҫӑн воспитательсем ачасемпелен ятарлӑ вӗрентӳ занятисем ирттереҫҫӗ. Вӗсене каласа параҫҫӗ, мӗнле пулчӗ вӑл, мӗншӗн апла турӑмӑр, мӗн сӑлтавпа ҫапла тумаллине каласа ӑнлантарса вӗрентеҫҫӗ. Енчен те чӑннипех те пушар тухас пулсан йӑнӑшсене тӳрлетсе ларма вӑхӑт пулмӗ. Ҫавӑнпа та специалистсем кашни садикрех вӗренӳ эвакуацисем ирттереҫҫӗ. Тӳрех ҫитменлӗхсене асӑрхаса вӗсене тӳрлетме ыйтаҫҫӗ. Вут-ҫулӑм алхаса пуҫларӗ пулсан вӗрентӳ учрежденинче вӑй хуракансен чи малтанах пушарнӑйсене чӗнсе илмелле. Пушар тухни ҫинчен пӗлтерекен сигнализацие ҫутмалла, алӑксене уҫса хумалла. Пӗрисен ачисене урама илсе тухмалла, теприсен пӗчӗккисем валли ӑшӑ япаласемпе утиялсем илсе тухмалла. Ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ, шыв, аптечка пирки те манмалла мар. Паянхи эвакуаци аван иртрӗ. Воспитательсем сигнализаци ҫухӑрса ярсанах ачасене пуҫтарса вӗсене васкавлӑ тӑхӑнтартса урама илсе тухма ӗлкӗрчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен 3 ҫул налук тӳлемелле пулмӗ. Хальлӗхе патшалӑх паракан ҫак ҫӑмӑллӑхпа 3 тӑрӑхра – Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче тата Пӑрачкавра усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркене республикӑри тепӗр 19 муниципалитет йышӑнасшӑн. Ыйтӑва вӗсем кӑҫалах пӑхса тухӗҫ. Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вара ку ҫӗнӗлӗхе йышӑнасшӑн мар. Аса илтеретӗп, 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт, дача ҫӗклеме тата харпӑр хӑй хуҫалӑхне тытса пыма тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкне уйӑрасси ҫинчен калакан саккун Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Республикӑра паян нумай ачаллӑ 8000 ытла ҫемье пурӑнать. Вӗсенчен 3000 ытларахӑшӗ ҫӗр лаптӑкӗсем илме вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче черете тӑнӑ. Уйрӑмах Шупашкар, Канаш хулисенче, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар тата Комсомольски районӗсенче ҫӗр илес текенсем чылай. Халиччен патшалӑх парнине 1364 ҫемье тивӗҫнӗ. Сӑмах май, Чӑваш Республики нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх ӗҫлекен регион йышӗнче. Олеся Русаков, Валентин Петров, Республика. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн 2003 ҫулта ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсен тӑкакӗсене саплаштармалли йӗркесене ҫирӗплетнӗ. Асӑннӑ документ Чӑваш Ен территорийӗнче ӗҫлекенсене пырса тивет. Вӗсене ун тӑрӑх патшалӑх субсиди тӳлеме тивӗҫ. Бюджетран куҫаракан саплаштару укҫин вӑтам виҫи 10 штук ҫӑмарташӑн 2 тенкӗ те 90 пус. Пӗр тонна чӗрӗ чӑх ашӗшӗн 4 000 те 124 тенкӗ. Пӗр тонна чӗрӗ сысна какайӗшӗн 10 000 те 479 тенкӗ. Ҫак тӑкаксене саплаштармашкӑн кӑҫал федераци бюджетӗнчен пирӗн республикӑна 100 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хамӑр хыснаран 5 миллион та 300 пин. Ҫӗркаҫ Шупашкарта икӗ ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакан арҫынпа хӗрарӑм хӑйсен хваттерӗнче вут хыпнипе ҫунса кайнӑ. Экспертсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, виҫпӳлӗмлӗ хваттерте пушар 23 сехет тӗлнелле тухнӑ. Иван Франко урамӗнчи 5 хутлӑ 6-мӗш ҫуртра тӗтӗм мӑкӑрланнине кӳршӗсем асӑрханӑ. Вӗсемех васкавлӑ оперативлӑ службӑсем чӗнсе илнӗ. Тӗтӗмпе тулнӑ хваттерте ҫынсем пулнине пӗлсен кӳршӗсем вӑхӑта саямасӑр шар куракансене пулӑшма пикеннӗ. Анчах алӑкӗсене уҫайман. Хайхискерсем балкон урлӑ каҫма шут тытаҫҫӗ. Ҫапла майпа арҫынна ҫӑлса кӑлараҫҫӗ. Анчах вӑл сӗрӗмпе наркӑмӑшланнӑскер васкавлӑ пулӑшу машининчех вилсе каять. Ҫӑлакансем шар курнӑ хӗрарӑма та тупнӑ, анчах кая юлнӑ, вӑл сывлама та пӑрахнӑ. Хальхи вӑхӑтра специалистсем экспертиза ирттереҫҫӗ. Кӑштах тӑсассӑн хваттерте мӗнле сӑлтава пушар тухни паллӑ пулать. Чӑваш Республикинче терроризмпа кӗрешекен операцисем йӗркеленӗ оперативлӑ штаб вӗрентӳ ирттерет. Пысӑк масштаблӑ ученисем Красноармейскипе Ҫӗрпӳ районӗсенче пыраҫҫӗ. Унта ҫынсемсӗр пуҫне ҫар техникипе авиаци те хутшӑнать. Оперативлӑ штаб ученисем иртекен тӑрӑхра пурӑнакансене хӑйсене лӑпкӑ тытмашкӑн, харпӑр хӑй хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмашкӑн тата ятарлӑ службӑсене хӑйсен ӗҫне тума ан чӑрмантарӑр тесе ыйтать. Ямӑтти пӑраларӑн теҫҫӗ ваттисем. Ҫак чӑнлӑха тепӗр хут аса илме тивнӗ-тӗр Шупашкарти пӗр ювелир лавккине ҫаратакансен капкӑна лексен. Пӑтӑрмах Шупашкарти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ ювелир лавккинче пулса иртнӗ. Унта кӑнтӑр апачӗ тӗлнелле маска тӑхӑннӑ, камуфляж тумланнӑ икӗ арҫын чупса кӗнӗ. Хайхискерсем кантӑк витринӑна аркатса ылтӑн хатӗрсем ҫаратса тухнӑ. Анчах та сутуҫӑ ҫухалса кайман. Вӑрӑсем хыҫҫӑн йӗрлесе вӗсем ӑҫталла ҫул тытнине сӑнанӑ. Ҫапла майпа шӑпанасене оперативниксем хӑвӑртах тупса палӑртнӑ. Преступниксене тытма пушар машинине те чӗнтернӗ. Унӑн картлашкине усӑ курса оперативниксем саккӑрмӗш хута хӑпарнӑ. Лешсем те сехӗрленсе ӳкмен, ҫӗҫӗпе хирӗҫ тӑнӑ. Йӗрке хуралҫисем вӗсене хӑвӑрт парӑнтарнӑ. Хваттерте шырав ирттернӗ, вӑрланӑ пурлӑха юнашарти пӳлӗмре тупнӑ. Шӑпанасем кӳршӗ регионсенчен килнӗскерсем. Пӗри 42 ҫулхи Челябинск облаҫӗнче пурӑнать, тепри 44 ҫулхи Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен. Иккӗшне те маларах ытти преступленишӗн пӗрре кӑна мар судпа айӑпланӑ пулнӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫак самантра хӑйӗн черетлӗ 54-мӗш сезонне уҫать. Сентябрӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 28-мӗшӗччен спектакльсене тӳлесӗрех курма пулать. Мӗнле майпа? Ун пирки Регина Кубайкина сюжетӗнче. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче нихҫан та кичем мар. Артистсем те чӑтӑмсӑррӑн 54-мӗш сезон уҫӑласса кӗтрӗҫ. Паянхи пултарулӑх каҫӗ «Вилӗмсӗр Сарпике» балетпа уҫӑлать. Вӑл пӗлтӗрхи Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль премине тивӗҫнӗ. Тӗп сӑнара Татьяна Альпидовская калӑплать. Сардиванра Дмитрий Абрамова палласа илме пулать. Унӑн юлташӗ Булат Гатин. Эсремет вӑйне Виталий Архипов выляса кӑтартать. Саха Анастасия Абрамова. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, кунта чи пултаруллӑ та ӑста артистсене явӑҫтарнӑ. Музыка оркестрӗн дирижерӗ Ольга Нестерова. Сарпике пӗрремӗш чӑваш балечӗ шутланать. Ҫавӑнпа сезона унпа уҫмашкӑн йышӑннӑ. Либреттӑна Ефим Никитинӑн юмахӗпе ҫырнӑ. Сюжет никӗсӗнче икӗ чӗрен юратӑвӗ, кӗрешӗвӗ, ҫӗнтерӗвӗ. Сарпикепе Сардиван тӗрӗсмарлӑхпа чунсӑрлӑх тӗнчине хирӗҫ тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ӑна чӑваш сцени ҫинче 43 ҫул каялла лартнӑ. Унта чӑваш халӑх ташшине курма та, тӗшмӗш асамлӑхне те туйса илме пулать. Сарпике самана улшӑннӑҫемӗн те кивелмест. Унта хускатнӑ ыйтусем паянхи куншӑн та ҫивӗч. Сценографсемпе хореографсем хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак балета ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Сентябрӗн 18-мӗшӗнче пӗр актлӑ балетсен каҫӗ иртет. Унта Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хутшӑнать. Кармин Буран кантаттипе пӗрле Шнитке, Шварц, Уильямс кӗввипе «Вечный свет» балет лартӗҫ. Уйӑх вӗҫӗнчи Джузеппе Вердин Дон Карлос оперӑна итлесе савӑнма пулать. Унта Санкт-Петербург, Йошкар-Ола артисчӗсем хутшӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех оперӑпа балет. театрӗ Максим Михайлов ячӗллӗ пӗтӗм халӑхсен опера фестивальне хатӗрленет. Вӑл ноябрӗн 22-мӗшӗнче «Отелло» премьерӑпа уҫӑлать. Кӑмӑла каякан спектакльпе, балетпа савӑнтарнӑшӑн куракансен артистсене чечек ҫыххи парнелесе хавхалантарса пулӗ. Вӗсем те парӑмра юлмӗҫ. Тӳлевсӗрех юратнӑ спектакльпе киленӗҫ. Регина Кубайкина, Республика. Ҫитес шӑматкун Шупашкарти Олимпийский стадионта спорт уявӗ иртет. Тӗп хуламӑртана ҫулсерен Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркелеҫҫӗ. Чупӑва 10,000 ытла ҫын хутшӑнмалла. Пресса спорчӗн фестивальне Чӑваш Енре 1930-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ӑна йӗркелеме хӑй вӑхӑтӗнче икӗ хут чарнӑ: ӑмӑр ҫанталӑка тата вӑрҫа пула. Апла пулин те ӑмӑртӑва ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Кӑҫалхипе вӑл 75-мӗш хут иртӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх старта чи малтан республикӑри паллӑ ҫынсем тухӗҫ. Вӗсен ушкӑнне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырас кӑмӑллӑ. Наградӑсемшӗн республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те тупӑшӗҫ. Кӗрешӗве пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те тухать. Журналистсем хыҫҫӑн спортпа туслӑ ҫемьесем ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ старта пӗрре мар тӑнӑ. Эстафетӑна кашни ҫулах спорт ветеранӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва тӗслӗх кӑтартӗҫ. Сӑмах май, ҫӑмӑл атлетика чупӑвне Андриян Николаев космонавт летчика асӑнса ирттереҫҫӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.